Haino hai lamsogo norokno Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel o. Puila swkang norokno hambai norok 10K subscriber complete khlaimani bagwi. Phaidi chwng tini sai manlaiano jeta chini bubagra Pradyot Kishore Manikya ni bukhuk baithang je kaijaknani hinwi samani tei bini bwrwi tongo hinwi teisa haino hai bo teisa sakuwa. Tei kaisa interview o hwnkhe norokno ang swkango video rwkha jeta Kurukshetra o je live o bo samani abono karibo tei kaisa interview bo pura teibo srai srai khe kok sawi khna rwkha. Hinkhe aphuru kai o je interview khe bo sakha je bini life partner se tongo hinwi sakha. Hinkhe guys, paithago norokno chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma ni life partner ni photo no norokno ang phunugwi rinai, borok kwnwi khe photo bujakmani. Chwng o video ni bisingtwi sai manlainai. Bubagrani kaisa interview wngkha haino hai jeta Jisht channel hinwi, JIST Jisht hinwi kaisa Hindi a je channel. Hinkhe a jaga o a je channel ni owner bono interview nathani kwbangma bono question swngkha. Hinkhe a jaga o je swngmani abo norokno video footage bo rwano, hinkhe a jaga o je swngmani hinkhe omo hai bubagra je nini girlfriend rok tong hinwi swngkha. Hinkhe aphuru hinkhe chini bubagra sakha je 22 bosor umor rogo tabukni borok rokni kwbangma no girlfriend rok tongo. Hinkhe tamni hinkhe ang to tabuk 22 bosorni cherai ya, 44 45 se wngwi tongkha. Hinkhe ani hinkha hinkhe life partner se wngkha, bono reply rwkha. Bini hinkhe life partner se khajak tongo hinwi bo sak baithang dadak sidak khlai bono reply rwkha. Hinkhe aboni yagulo hinkhe bono teibo swngkha, Maharaja norokni jeta raj poribarni family o sabo sabo nokni family o khorok bwswk tong hinwi swngkha. Hinkhe aphuru hinkhe chini bubagra sakha, ani bai song tongo khorok bwrwi, hinkhe borok bebak no kaijakha, tei ani ama tongo, ani babu tongmani bo thwi thangkha hinwi bono sakha. Bollywood rogo nugo je Salman Khan hinwi khoroksa bo kaijakliya tongmani, tamni hwnwi kaijakya tongnai hinwi swngphuru haino hai bo tei sao, i ang kaijaknai, tamni khe o je election paimani yagulo hinkhe ang kaijaknai bo sakha. Ani logi song tongo, hinkhe ani life partner tongo hinwi bo sakha. Hinkhe phaidi a je video clip no o video ni through tei chwng nainai. आपने अभी तक शादी नहीं किया है, इतना बड़ा साम्राज्य है, हाँ। संभालेगा कौन? भविष्य का कुछ सोच रहे हैं आप? या फिर आपको भी सलमान खान, नहीं, नहीं, वगैरह ये सब की कैटेगरी में रहना है? नहीं, मेरी शादी हो जाएगी, ये इलेक्शन खत्म होने के बाद मैं शादी कर लूँगा, लेकिन इलेक्शन खत्म होने के बाद, क्योंकि देखिए, सब कुछ तय हो गया? नहीं, तय नहीं हुआ, तय हो जाएगा। गर्लफ्रेंड है? गर्लफ्रेंड क्यों नहीं होगा? हाँ, मैं तो छुपाने वाला इंसान नहीं हूँ। इस उम्र में कोई गर्लफ्रेंड रखता है भाई? 22 साल की उम्र में कोई गर्लफ्रेंड रखता है? इस साल में तो लाइफ पार्टनर होना चाहिए। तो वो तो है नहीं ना, इसलिए मैं पूछा, मे बी अभी। सब आ जाएगा, आप समय में देखेंगे क्या क्या होता है और क्या क्या खेल निकलता है। लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, आपने कहा फैमिली के बारे में। देखिए, मैंने अपने, सब एक अफवाह चल रही थी कि मैं अपनी बहन को राजनीति में लेके आना टिकट में, टिकट दूंगा, मैंने नहीं दिया। मुझे लगता है कि एक मेरे अंदर जो थिंकिंग आ गई है कि अपने लोगों को सब कुछ दे दूं, उसके बाद हम देखेंगे कि पर्सनल लाइफ में क्या करना है, ये पैलेस का क्या करना है, इसको होटल बनाना है या कहीं में, कि इसका मेंटेन कैसा किया जाए। मैंने कुछ नहीं किया। शिलोंग के घर को क्या कर दिया, मेरे माँ है, 80 साल की होने वाली, 79 है, उनके साथ मैं समय नहीं बिता सकता हूँ। मैं उनके साथ समय बिताना चाहता हूँ, शादी करना चाहता हूँ, मैं दुनिया घूमना चाहता हूँ। Hinkhe norok tabuk saimankha na je bubagra dadak sidak kheno bo sawi khna rwkha je bini girlfriend tongo hinwi nai. Hinkhe tei bo kaijaknai hinwi nai bo sawi khna rwkha haino hai dadak sidak khlai. Hinkhe phaidi hinkhe tabuk norokno hinkhe chini Maharani ni jeta face no chwng nailainai. Hinkhe norok nukha na je raja bai o jaga photo bujakjak, borok kwnwi duet khe belai kheno mwchangjak, belai kheno naithokjak. Kai kha khlaio, Kaitor borokno hamari khlainai, borok nukhungno hamari khlainai, tei borokni twi khe teibo chini Tripura hao bubagrani bosong erwi thangnai hinwi ang kha kao. Tei norok bubagrani bagwi suridi, bini sak sori aswk hamya, Kaitor borokno hamari khlaithun, tei bo dakti dakti no logi song swnamwi bini nukhungno teibo comfortable khlaiwi bini nukhungno kaham kwrwng khe borokni nukhung ama hai khe Kaitorni hamari manwi borok nukhung khalai tongthun. Tei norok o video no chajakha hwnkha khe like, share, comment khlainani ta pokdi, tei bwswk chajakha comment khlainani bo ta pokdi. Hwnkhe haino hai norok next video malai phinai, jotono no hambai, bye.